ƀuôn krô Đêga, tuôm êra leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, jŏng rŏng hlŏng lar. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đih hmư̆ sang đung săp blŭ đêm răng niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, leh anăn snăn tinei dua ayŏng adei, adei Msơn, adei Msơn. Snăn dua ayŏng adei, kâo čiăng êmuh adei kơ klei ñu pia Mi Amêrik đưm dih ksŭng blah ti ala čar Việt Nam. Snăn kơ klei blah anei jing truh kơ 21 thŭn. Hlăm 21 thŭn anei jing mâo lu anak ƀuôn sang Đêga čư̆ čhiăng drei jing hluê nao ngă kahan Amêrik, nao ngă kahan Mi. Đa đa kâo hmư̆ amĭ ama amiêt awa lač sư đoàn 4 Hoa Kỳ nao mŭt ñăp hŏng ñu. Đa lu yơh kahan Mêphuih, kahan Gu Prơ̆ng. Snăn yơh kơ klei ksŭng blah anei nao lu snăk, djuê ana Đêga drei truh kơ 60.000 čô. Snăn kơ jih 60.000 čô anei jing đa djiê, đa hdĭp, đa răm rai kơ cộng sản ngă yơh. Kơ gŭ ti klei anăn si ngă ih ƀuh, dŏ klei drei nao giăm Amêrik anei si ngă Amêrik ñu mâo klei khăp čiăng mơh hĕ, mâo klei đru mơh hĕ drei hruê anei? Msĕ snăn kâo čiăng êmuh adei. Snăn čiăng kâo čiăng lĕ ƀiă kơ klei quá trình Yuăn pia. Phung Mi ñu đổ bộ ti anôk Việt Nam. Ti ƀuh ti lăn ala dap ngư drei, hlăm anăn mâo Mi leh Prăng hĕ. Ñu si ênuk anăn kâo ƀuh anăn ñu drei ka mâo kkiêng ôh, kâo kkiêng ôh, ñu pia thŭn 1975. Êlâo tinăn leh. Ƀiădah drei ƀuh mơ̆ng ñu pia chiến tranh Việt Nam, Yuăn pia anăn, blah hŏng Việt Nam anăn. Ƀiădah anăn phung anak Đêga drei tham gia nao ngă kahan ling hlăm phung Mi anăn truh kơ 61.000 čô. Ƀiădah ênuk đưm đă ară êlâo, si êlâo tinăn arăng ka bi mdah ôh. Arăng mdah leh. Arăng mdah leh, arăng hưn mdah leh jing. Arăng thâo leh. Thâo ôh kơ pô mkăn hŏ, arăng riêng về ñu pia anăn anak Đêga drei truh kơ 61.000 čô. 61.000 čô anăn si hlăm mâo leh anăn hlăm danh sách phung blah ngă hlăm čar Mi jing Yuăn pia anăn chiến tranh bên cạnh phung Mi chống lại knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Snăn drei anei hĭn arăng lu hdră mkra čiăng brei đru anak Đêga drei. Mơ̆ng sa pia anăn klei dleh knap tơ juă ngă sat, mơ̆ng thŭn 1975, hruê 30 mlan 4. Leh truh ară anei hĭn si arăng quan tâm si hruê 11 mlan 6, klei tuh phao ktuang dua sa Êa Tiêu hŏng Êa Ktu anăn. Ƀiădah anăn si knŭk kna ñu kiện nao si ñu pia ñu lač anăn kơ klei khủng bố. Ƀiădah jih jang bruă anăn kâo ƀuh anăn kâo mâo khủng bố săm tam anăn ôh. Ƀiădah klei blŭ drei djŏ dưn, ƀiădah klei drei amâo mâo ôh quyền ôh. Anăn drei ƀuh anăn si tơdah ñu khủng bố anăn drei ƀuh. Ñu âm thầm Yuăn pia. Djŏ leh. Ñu amâo công khai ôh. Anăn si drei ƀuh mâo klei công khai. Lah. Êlâo ñu nao blah, ñu quay video hưn dah iêu mthưr phung pô mtô, khua pô mtô, leh phung brei ta tač êngao, brei dlăng krê dlăng ñu, răng mgang ñu. Leh snăn si ngă, leh snăn ñu blah leh ta hlăm Yuăn pia anăn, ngày 11 tháng 6 rạng sáng, ngày 1 tháng 6 anăn. Leh ñu, či ñu ngă, ñu kbiă mơ̆ng ñu đuĕ si ngă, phung knŭk kna cộng sản tiŏ mă mnah ñu mdjiê ñu si ngă, ñu chịu đầu hàng mơh boh ñu phao ñu mâo, boh ñu dôk. Mâo, ñu mâo mnah ôh yơh. Mnah ôh. Anăn drei ƀuh sa klei ñu pia amâo djŏ khủng bố ôh. Khủng bố ôh. Klei khủng bố ñu pia chống trả. Yuăn pia. Snăn anei, kbiă kơ truh anei hĭn drei ƀuh lu klei Việt Nam ñu vi phạm ñu pia anăn bản địa drei. Dân tộc bản địa drei vi phạm ñu lăn ala drei. Leh ñu vi phạm ñu pia tôn giáo, nhân quyền, lu anăn ta. Hmei pô msĕ mơh, hmei pô, ênuk thŭn 1975 kâo ka mrâo kkiêng đuč, si ayŏng anei ñu kkiêng êlâo leh. Djŏ leh. Ƀiădah anei hĭn hmei ảnh hưởng jih jang, ảnh hưởng về tôn giáo, ảnh hưởng về nhân quyền, ảnh hưởng về đất đai. Djŏ leh. Ñu mă lăn ala drei. Djŏ leh. Drei mâo hruê anei drei mâo čiăng blŭ. Tui si hră arăng hưn dah jing mâo 31.000 čô anak Đêga drei dôk kơ djiêu phung kahan Amêrik, khua Amêrik, jing bi blah mbĭt hrăm ñu. Si phung anei, ñu djiê jih leh mơh. Anăn anei hĭn si arăng srăng kra hdră lŭm ta, arăng srăng đru drei. Mei lač snei đru drei anăn anei drei hiểu lầm. Yuăn pia hiểu lầm, mă drei hiểu nhầm. Si mâo mei srăng hưn mei dleh snei arăng srăng pŏk anak Đêga drei, arăng iêu anak Đêga drei nao čar tal tlâo amâodah Canada, Phần Lan, amâodah Mi. Ƀiădah jih jang anăn arăng lựa chọn kơ phung đăo quy chế đuč. Phung ngoài đậu ký chế, ƀu mâo ôh, ƀiădah phung anăn msĕ si từ 5 năm cho đến 10 năm trở xuống. Msĕ kâo pô 6 thŭn leh, msĕ ên ăt giăm truh 6 thŭn leh mơh. Anăn ayŏng adei drei ƀơ ala čar Việt Nam hiểu lầm. Ñu pia hiểu lầm mơh, hiểu nhầm lač anăn. Hriê, nao ƀơ Mi, hriê ka mâo, lăm dơh hriê mdê ka mlăm ôh, wĭt ôh. Msĕ si mrâo anei Ma Sun hĕ. Hriê mă dŭm hriê đuč. Ƀu jing ôh, wĭt ƀuôn tluôn. Anăn, msĕ si kâo hmư̆ anăn đa đa anăn, kâo mlei ta kâo ih ƀu thâo ôh. Đa đa ñu lač, ñu bi êlâo dih ñu mă bruă kơ phung knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Mă thông tin anei dih. Brei kơ phung ƀơ Thái Lan, ƀơ Mi. Ƀơ anei hĭn msĕ si anei, anei lĕ anei, ñu mă bruă kơ knŭk kna Cộng sản lĕ. Ñu mă tin tức anak Đêga drei msĭ kơ Cộng sản. Leh anăn Cộng sản, ñu mă tin tức Cộng sản drei anăn jing knŭk kna ñu pia anăn dlăng ksiêm dlăng ñu ƀu kpă ôh. Srăng čăm ñu kơ mơ̆ lĕ, čăm ñu. Leh ñu đuĕ hriê tinei, ka mâo hriê mdê hrăm prăk mơ̆ng Mi dih mă brei ñu ƀâo đô kơ mơ̆ lĕ. Anei hĭn ñu wĭt yơh. Anăn, tui hlue kâo ƀuh anăn ñu hriê tinei msĕ si ñu ksiêm dlăng mơ̆ ñu leh hrăm. Klei wĭt ñu čiăng rŭ mdơ̆ng ti ala čar Việt Nam dih, kăn thâo mơh, drei ka thâo ôh. Ka thâo ôh. Anăn đó là bruă bruă ñu. Mơ̆ng ñu ngă ih drei thâo ih. Ƀiădah anei arăng mâo hdră lu mta hdră. Arăng brei khua Joe Biden, msĕ si arăng pia sẵn sàng ñu pia anăn rŭ yơh phung anak Đêga drei. Mơ̆ng kơ klei tôn giáo truh kơ nhân quyền, mơ̆ng klei kơ ñu pia lăn ala drei msĕ si pia anăn người bản địa, drei công nhận người bản địa, snăn. Ƀiădah hlăm Hoa Kỳ mơh ti thúc đẩy ñu hŏ. Knŏng drei blŭ snei ñu lĕ vi phạm trang mạng mơh. Djŏ leh. Anăn, snăn. Pơ hmei blŭ anei anăn, hmei blŭ anei mrâo anei ôh, mơ̆ng thŭn 2022 dih leh. 2022 dih pơ ih dŭm kơ YouTube ih. Kâo mơ̆ng anăn mơh. 2022 mơh. Anăn jih jang arăng pia anăn hmei blŭ anei yơh, klei knŭk kna Cộng sản Việt Nam, arăng pia anăn ăl. Anăn hriê mă hmei pơ anei. Djŏ ôh, klei mă ñu mdê. Mă klei hmei ngă ñu mdê. Djŏ leh. Hmei ngă anăn hmei đấu tranh về quyền lợi anak Đêga drei. Msĕ kâo pô kênh YouTube kâo anăn Krông Hing Ƀuôn Kâo, có nghĩa là Yuăn pia anăn Krông Hing jing ƀuôn kâo, lăn kâo. Ñu bi mlih anei hĭn jing Sông Hinh. Anăn Krông Hing Ƀuôn Kâo anăn kâo yua kâo nao ti anôk čar Mi, čar Prăng tŭ. Bất cứ tŭ kâo ăt dơr mơ̆ng ƀuôn kâo. Ƀiădah lăn ala hmei ti ƀuôn Krông Hing drei, Sông Hinh, Phú Yên anăn, lăn anak Đêga drei prŏng mă ai tăm. Djŏ leh. Mơ̆ng anei Yuăn dôk anăn si Yuăn čiêm jih anak Đêga drei mă jih, mlŏm mă ôh. Msĕ si klei brei mdih msĕ si Y Thông. Anei Y Thông nao ti anôk Geneva dih. Hưn dah arăng amâo mâo ngă sat, arăng amâo mâo ñu pia anăn phân biệt ôh ñu pia. Ƀiădah ñu lar đuč. Drei ƀuh ti anôk thị trấn Sông Hinh Hai Riêng anăn. Yuăn mâo lăn sĭ. Yuăn mâo lăn mnia. Yuăn mơ̆ng Bắc mơ̆ng Nam dih hriê mâo klei hdĭp. Mâo lăn dôk. Ƀiădah anak Đêga dŭm dar msĕ si ƀuôn Čiêm, ƀuôn Hai Klôk, ƀuôn Hai Riêng, ƀuôn Thô, ƀuôn Ma Sung mâo lăn ƀơ̆ng ôh. Lah. Anăn drei ƀuh jih jang bruă anăn. Klei Yuăn klin ngă, klei Yuăn klin jing, klei ktư̆ juă ih. Anăn drei ƀuh hlăm mâo hdră, hlăm jih jang knap anei drei ka amâo thâo kral ôh, nik kral hdră kơ drei. Lah. Kâo hmăč mơi brei Aê Diê đru brei kơ msĕ si anăn phung ngă khua hlăm čar Mi anăn brei đru drei, čiăng brei công nhận brei anak Đêga drei, ñu pia anăn quyền bản địa. Leh anăn brei kơ drei mâo sa pŏk hla kơ. Leh brei kơ drei mâo klei êngiê, kâo sẵn sàng kâo wĭt ala čar Việt Nam kâo amâo nao ôh tơnap. Djŏ leh. Snăn. Snăn. Ih hmư̆ leh găp anei jih pul ah, jing klei adei Ma Sơn ñu hưn. Si ngă, truh kơ 31.000 drei, ksŭng blah mbĭt hŏng ling kahan. 61.000 ih. Ƀiădah hlăm anăn 30.000 djiê ih. Ñu čih hlăm danh sách leh anăn phung anak Đêga drei đưm đă đă êlâo dôk kdjiêu phung kahan Amêrik, phung Amêrik Mi, anăn 31.000 čô. Anăn kâo mĭn 31 čô dô anăn amâo mâo dôk ôh anăn ih čih leh. Djŏ leh. Sa anăn duôn ih, dua ƀom knŏng ih, blah ngă. Snăn jih jang klei anăn drei hmư̆ leh găp anei jih pul ah, adei Ma Sơn ñu hưn leh. 61.000 kahan yang ƀuôn ƀuôn sang Đêga drei dôk ti djiêu Amêrik sung blah phung Yuăn klin plah mă lăn ala djuh drei mgang lăn dap kngư drei msĕ snăn. Ti ih hmư̆ leh ti ih tŭ ƀuh leh mơh, kahan ƀuôn Ênao anei, kahan ƀuôn Đon anei, kahan ƀuôn Kŏ Tam anei, kahan Gu Prơ̆ng anei, kahan Mê Phôi anei, ƀuh yơh. Lu mta kahan, msĕ snăn, snăn yơh, ñu lu lĭt lu lĭn. Snăn ƀiădah tinei, kâo čiăng răk hŏng klei Yuăn ñu lač tinei. Công nhận những đóng góp của người Thượng đã chiến đấu trung thành và dũng cảm với lực lượng Amêrik Hoa Kỳ trong chiến tranh Việt Nam và những người tiếp tục bị ngược đãi ở Việt Nam do mối quan hệ này. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, ảnh hưởng hruê anei, kon čô čô anak phung ling kahan anei yơh. Knŭk kna Yuăn klin ăl mơai. Ih ƀuh yơh. Hoa Kỳ ñu đã công nhận đóng góp anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Dơ̆ng mơ̆ng anăn yơh, Hruê anei Yuăn klin bi mŭt măl ăl čôñ kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei, amâo lŏ mâo klei mkă mkăn ôh. Snăn jing Amêrik amâo wơr bĭt drei ôh. Jih jang klei anăn, msĕ snăn. Snăn. Bi tui ih ƀuh si ngă drei msĕ. Drei ƀuh sa klei yuôm yơh. Drei rô ñu leh ñu thâo ngă kơ drei leh. Ñu amâo wơr drei ôh, ñu amâo lui drei ôh. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah drei ƀuh snei kơ ƀuh sa klei yuôm snăk. Amĭ ama dŭn ai ra dleh snei ñu ra dleh. Drei ngă kahan Mi, kahan Prăng, leh anei mâo klei êngiê leh, drei ngă hră mơar, arăng srăng bảo lãnh čiêm rông drei. Amâo djŏ si phung knŭk kna cộng sản ôh. Phung anăn lŏ dĭng, msĕ si phung ngă kahan lŏ tui duah quyền lợi gơ̆. Djŏ Mi ñu phát hră mơar ñu dơr, ñu čen ñu hrai hră mơar hlei pô tham gia anei dih. Msĕ si jang ñu pia anăn, ma rĭ anei si jang ñu pia. HO hĕ. HO. HO, HO. Snăn anei, bảo lãnh anei jih yơh. Việt Nam, ƀing phung knŭk kna cộng sản djŏ snăn ôh. Ñu ngă hră mơar đei đô tôm ñu ƀu nhận ôh mơh. Snăn, knŭk kna cộng sản ñu mplư drei đuč. Brei tham gia, ñu bi chống Mỹ, chống Pháp, blah Mỹ, blah Pháp đuč. Leh chống, blah Đêga đuč. Leh truh hruê anăn msĕ si ñu lui drei amâo yua drei, msĕ si boh kruĕ anăn. Êjai mâo ƀăt djiêt, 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 anei tăm djiêt, djiêt tăm ñu wĕ drei. Jih blah ñu wĕ. Yuăn lač ăn cơm đã bát ih. Snăn anei hĭn, anei hĭn, ih đăm tui ôh lui ôh phung knŭk kna cộng sản Việt Nam. Ñu mplư đuč. Msĕ si ih thŏng anei. Êjai anei đuč ih ƀuh ñu dua nhiệm kỳ. Ñu mâo chính sách leh Yuăn pia. Nhiệm kỳ thứ nhất, nhiệm kỳ 2011 đến 2016. Jih leh. Ƀiădah si ngă năm 2023 anei, jing arăng áp đảo về tôn giáo, về kỳ thị, về, ñu pia anăn, nhân quyền, về đất đai. Si ngă ñu tăm bổ nhiệm lượt lŏ. Kơ ih thŏng anei bắt đầu từ 2023 đến 2026 anei. Snăn ñu iêu nao ti hruê 29 hŏng 30, hruê mlan 11 ñu iêu nao ti anôk Geneva ti. Si ngă ih thŏng lač kâo đe anei. Amâo mâo pô lač anăn, Yuăn amâo čiăng ôh drei, Yuăn čiăng drei. Ƀiădah klei luar đuč. Anăn dlăng wĕ, pưk lam ham dê, anak Đêga drei mâo mă. Yuăn pia, knŭk kna cộng sản ñu xây dựng cơ sở hạ tầng cầu cống, ñu pia lăn klông, anăn leh anăn anôk khu giải trí amâo mâo ôh. Thậm chí xóa nhà tạm. Ñu pia anăn 40 triệu, 50 triệu đuč. Ih boh sang anăn, msĕ si pưk sang kâo mô̆ kâo ti anei bỏ ra tiền 100 triệu. Hlăm anăn tiền mặt ôh anăn hŏng đi vay čăp prăk nhà nước lŏ. Thế chấp lăn sang lŏ. Ƀuh mơh. Anăn kơ hoàn thành sang jing 150 triệu. 150 triệu anăn leh ñu nao tăm, ñu nao ti sang ñu lač anăn Đảng và nhà nước tạo điều kiện cho anh chị làm một căn nhà. Leh anăn, pơ sang ta anăn đường anăn kâo ƀuh leh video ñu lač anei. Cảm ơn Đảng, cảm ơn nhà nước, tạo ra cho gia đình tôi một căn nhà để chúng tôi yên tâm làm việc. Ƀuh mơh. Hlăm anăn drei ƀuh cắm đầu mình trả nợ. Còn số lớn hơn nợ, mà số giúp, số giúp 40 triệu đuč. 40 triệu. 50 triệu đuč. Anăn klei anei kâo lač, ih tui knŭk kna cộng sản djiê đuč. Djiê đuč. Anăn ih tui kơ Mi, kơ Prăng, si kơ jih jang ayŏng adei drei phung mčang ôh knŭk kna cộng sản, sơr drei ih mâo lợi. Snăn. Snăn drei hmư̆ leh kơ mnuih pul. Jih jang klei anăn msĕ si drei msĕ lač mlŏ soh. Tơdah drei tui ñu pia, drei tui mnuih knĕ, drei jing knĕ ih. Drei tui mnuih jăk, drei jing jăk, tui mnuih siam, drei jing siam. Tơdah drei tui msĕ si êlan hmei dôk tui hruê anei, tơdah mbhă anăn hmei srăng jăk siam yơh. Anei huĭ mâo mbhă, ƀiădah jih jang klei anăn tui si Aê Diê mơh. Snăn drei ƀuh đơ Cộng sản Việt Nam, drei ñu bi mdjiê, lăn ala djuh drei ñu mă jih, snăn sa klei ênguôt. Snăn jih jang klei anăn ƀiădah hruê anei arăng ƀuh leh. Arăng ƀuh kơ drei jing mnuih pô lăn pô čar, êlâo dê ñu amâo dưi kuan hmei ôh. Amâo dưi kuan diih ôh, jih jang drei amâo dưi bi kƀŭt sa ôh. Snăn êlâo dê ñu srăng ba wĭt lăn ala Đêga drei msĕ snăn. Ƀiădah ka truh mmông drei kăp dlăng msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei dua ayŏng adei bi mni jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang đŭng săp lŭ đêm drăk ñu dê. Lŏ sŭ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr lăn dap mưh kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm